dari kehidupan beliau dit watée untuk keluarga. Sehingga di saat aneuk almarhum woe bak Allah Subhanahu wa Taala, seolah-olah almarhum ayah merasakan ada anggapan kadang bahwa beliau kurang peduli terhadap keluarga, sehingga nyatakan di dalam pelepasan, kureueng watée untuk keluarga. Kadang-kadang untuk geusuek ulée aneuk miet dit. Watée hana i rumoh nyang ka pasti di luwa, dalam perjalanan. Watée di rumoh kadang-kadang juga na jamé. Teungoh neuduek-duek ayah ngon jamé, kadang-kadang trok sinyak, peugah haba siat, ayah teungoh na jamé. Memang hidupnya, umurnya, dan hartanya, dan pikirannya disumbangkan demi manfaat terhadap umat. Uroe malam pat nyang neuduek dalam ulée ayah kiban cara jahé dalam generasi umat Nabi Muhammad nyoe beugadôh, nyan lam ulée. Taduek teungoh malam, nyan neupeugah. Sering neupertanyakan bak kamoe-kamoe, ék desya geutanyoe. Ureuëng di sampéng geutanyoe hana seuleusai fardhu ain, geutanyoe lalée ngon peue laén, ék desya teuh. Meunyoe tanyong nyan singoh lé Allah Subhanahu wa Taala na peue tajaweueb. Nyan lagée nyan berkisar pemikiran ayah. Hana nyang laén, beurangkapeue neupeubuet keunan meuputa jih. Sehingga ayah mampu, ayah merasa bangga neukumpulkan 50 droe aneuk muda, dideungoe haba ayah, walau watée woe inan hana seumayang lom aneuk muda nyan, atau ka ijak bak majelis, ayah sangat merasa senang. Ayah neukorbankan watée, neukorbankan harta, peuet pertemuan, taduek-duek ngon aneuk muda. Beu ideungoe haba geutanyoe, hana ipatéh, hana peue-peue, nyang peunteng beu ka ideungoe. Nyan keunan sabe-sabe arah pemikiran. Maka, di ateueh segala kesukaran yang dirasakan oleh ayah dan di ateueh segala kesabaran, dan kesabarannya sangat tinggi. Beutôi-beutôi tinggi. Ayah hana masalah deungon cacian. Beutôi-beutôi hana beungéh. Kon hanya di ateueh mimbar, ngon lôn pribadi lôn duek, lôn teupeue, memang ayah hana peurasaan peue-peue watée na cacian. Hana masalah, sabar. Kesukaran juga sabar. Di ateueh segala kepayahan dan kesukaran nyang ka lheueh dilakukan oleh ayah, tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala, kesukaran dan kesabaran nyan beuneubalah lé Allah Subhanahu wa Taala tanpa hisab. Tameudoa bak